Madam, misie, bonswar ek bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit pou sa 12 zanvie 2022 la. Komision Eropeen finn aktiv ofisielman prosesis anlev Moris de so lalis de bann pei a o risk. Enn gran soulazman pou nou sekter finansie ki pou propilse ver bann nouvo some apre sa denouman la. Moris finn sinbolikman resevwar enn don de 203 000 vaksin Pfizer depi gouvernman Lamerik. Se trwaziem kargezon ki nou finn resevwar sou program COVAX. Pe atann enn katriem kargezon an avril. Repriz bann vol komersial ant Moris ek Rodrig. Avan vwayaze, bizin fini pey karantenn. Pou gagn akse dan Rodrig, bizin fini fer trwaziem doz vaksin. Lor plan internasional, Kore di Nor finn lans enn ese de so deziem misil ipersonik an mwins ki enn semenn. Bann lotorite amerikenn kondann sa lansman la. Mersi ou pe akeyir nou kot ou. Enn bon nouvel pou sekter finansie morisien. Komision Eropeen finn aktiv ofisielman prosesis anlev Moris de so lalis de bann pei a o risk. Bruxelles finn emet Delegated Regulation a sa lefe la, ek nou pe atann so piblikasion dan zournal Linion Eropeen. Se enn gran soulazman pou nou sekter finansie a bann nouvo some apre sa denouman la. Dan sa reportaz ki nou pou al gete la, ou pou ekout bann temwagnaz minis Mahen Seeruttun ek ladireksion de Mauritius Finance. Plis bann detay avek Abdel Bolaki. La Commission européenne finn ofisielman lans le prosesis de retre du centre financier mauricien de so lalis nwar. So regleman amande ki finn fek paret finn fer mansion sou lasignatir de Mairead McGuinness, la komiser eropeen sarze de bann servis finansie, de la stabilite finansier ek de linion des marchés des capitaux. Dan so Commission Delegated Regulation de zanvie 2022, Bruxelles finn soulign la volonte politik de o nivo de Maurice pou et konform avek bann norm du GAFI, le groupe d'action financière. La Commission européenne finn konklir ki Maurice li pena okenn lakinn stratezik dan so rezim de lit kont le blanchiman darzan ek finansman terorism. Li pe sit osi la satisfaksion du GAFI a legar de Maurice, notaman pou ranforsi nou kad ziridik ek reglemanter, ek pou osi kontigne la kolaborasion avek sa instans internasional la. Le gouvernman morisien pe plas so denouman lor le kont d'enn seri daksion antame de konser avek le sekter prive lokal. Se enn tre bonn nouvel ki nou finn atann. Biensir, finn enn gro travay ki finn fer deryer sa, kot tou enn sakenn finn met lefor ki bizin, depi le Premie Minis limem ki finn koordonn enn tipe bann diferan reynion pou ki le travay fer dan le dele ki fo. E biensir, tou bann institision konserne e osi le sekter prive, ki donn enn boufe d'air fre o sekter finansie. E mo panse sa demar bien lane, alor pou nou, pou konsolid davantaz le sekter e kontigne amenn krwasans dan sekter la. Pou Mauritius Finance, ki le portparol de bann operater du Global Business dan Maurice, so retre li pou reflekte lor limaz du centre financier mauricien, selon so nouvo chairperson, Shahed Oulash. Sirtou, alafin, se kontign sa kooperasion ki nou finn gagne pandan sa dernie 2 an la, ki exsepsionel ant le sekter piblik e le sekter prive, bann regilater, ki fer ki nou reysi achieve sa bann rezilta exselan o nivo de la FATF, o nivo de Linion Eropeen, osi Langleter ki retir nou de zot lalis. Tou sa bann rezilta la, se enn zafer ki nou bizin fier, ki nou reysi achieve sa dan enn tigit letan, e ki nou bizin konstrir lor la pou build enn sekter ki bien rezilian e ki pou amenn boukou plis oportinite pou bann zenn dan sa pei la. Maurice fait ainsi partie des cinq pays concernés par cette décision de retrait de la Commission européenne. Zot exklizion definitiv de sa lalis la, li pe pran efe le 20e zour ki pou swiv la piblikasion dan le journal officiel de l'Union européenne. Sa pou intervenir peut-être d'ici le 7 février prochain. Atraver Minister Afer Etranzer, Moris finn sinbolikman resevwar enn don de 203 000 vaksin Pfizer de gouvernman Lamerik. Se trwaziem kargezon ki nou finn resevwar sou program COVAX. Ti ena enn seremoni ofisiel dan Port Louis gramatin, akot minis lasante Kailesh Jagutpal finn anonse ki bann doz vaksin Pfizer pou rantre an avril ek li destine a bann zanfan ant 5 a 11 an. Osi prezan pou lokazion, minis Alan Ganoo ek charze dafer de lanbasad Lamerik, Jude Desbarrés. Plis detay avek Sylvana Parimamen. Se rezilta enn zefor koordone ant gouvernman amerikin, lotorite dan Moris ek Linion Afrikenn dan program COVAX. Sa trwaziem don la, li ena 203 580 doz vaksin Pfizer e li port a 387 270 nonb total sa vaksin la ki finn resevwar depi Etazini. Enn katriem kargezon pou arive biento. Nou pe travay avek nou bann konpatriot dan Etazini pou kone ki kantite doz e ki dat livrezon. Deki nou gagn sa informasion la, nou pou kominik li a gouvernman Moris. Sa don la fer parti angazman administrasion Biden ki pe fer enn zefor internasional pou met fin a lapandemi. 302 milion vaksin finn ainsi ofer a 110 pei parmi Moris. C'est la troisième fois donc que nou pe resevwar bann doz de vaksin depi Lezetazini. Nou ariv, zot finn donn nou mintnan preske 387 000 doz de vaksin. E se le pli nonb inportan de vaksin ki nou gagn depi enn pei ziskisi. Lapel ki nou fer avek nou bann sitwayin, se ki zot bizin kontigne vaksine. Li kler azordi, lasolision o problem de lapandemi, se ki lapopilasion bizin vaksine. Minister Lasante an negosiasion avek sosiete Pfizer pou gagn bann vaksin pou bann zanfan 5 a 11 an. Ziska mintnan, ena enn sel vaksin, Pfizer, ki nou kapav donn sa bann zanfan 5 an a 11 an. E se enn diferan dosaz de vaksin Pfizer. Se pa mem vaksin. Le minister de Lasante, li deza an kominikasion avek lakonpagni Pfizer. Nou ena set parti de tou bann formalite, sign bann kontra ki nou ena pou fer. Enn premie indikasion ki finn dir nou, nou kapav gagn sa bann vaksin la, petet dan komansman avril. Vaksin Pfizer, li ena bann spesifisite. Pou inzekte li, bizin bann sereng diferan ek bann diluan. Moris finn obtenir sa materyel la avek Lorganizasion Mondial Lasante. Et à côté du vaccin, il y a les seringues et les diluants du vaccin spécifiquement pour le vaccin Pfizer. Donc c'est ainsi que l'OMS a pu contribuer en faisant une donation de seringues et de diluants pour que les gens soient vaccinés. Bann dimoun ki ena 40 an ou plis, ki finn fini fer so deziem doz vaksin Covaxin, AstraZeneca, Sinopharm, Sputnik ek enn doz Johnson and Johnson, kapav fer zot booster dose avek Pfizer. Sa vaksin la, li osi disponib pou bann adolesan 12 a 17 an pou premie ek deziem doz. Kanpagn vaksinasion pe kontigne dan pei, dan wit sant ek dan sink lopital rezional pe administre trwaziem doz Pfizer pou bann dimoun 40 an ek plis, osi pou bann zelev 12 a 17 an. Avek nouvo varyan kouma Omicron, boukou bann Morisien pe akord plis linportans a lavaksinasion ek plizier Morisien inn fini fer zot doz de rapel. Anou get sitiasion COVID-19 dan pei. Dernie 24 er finn detekte 61 nouvo ka pozitif, de pasian admet dan lopital ENT, 955 181 dimoun inn fini fer zot premie doz vaksin, 915 740 dimoun inn fer zot deziem doz, tandi ki 229 202 dimoun inn fer zot booster shot. Depi mars lane dernier, 22 488 dimoun inn geri de la COVID-19. Bann vol komersial ver Rodrig finn repran azordi. Premie vol finn aterir lor laeropor Plaine Corail abor enn swasantenn pasaze. A zot arive, zot pou bizin obzerv enn karantenn peyan lor enn dire de 7 zour dan enn etablisman ki ateste par bann lotorite lokal. A note osi ki inikman bann dimoun ki konpletman vaksine, ki inkli doz de rapel, a lexsepsion bann miner, pou otorize lor sol rodrige. Pena okenn avertisman gro lapli dan Moris. Apre bann lapli, nou pe atann enn ameliorasion letan apartir demin. Plis detay avek Jalila Senali. Nou ti fer mansion de la prezans d'enn zone de basse pression a lest de Madagaskar. Basse pression la, li ti pe mintenir bann kondision atmosferik tre, tre imid, tre instab sir nou rezion. Sa sitiasion la, li ti propis a devlopman de bann niaz aktif e kot nou finn gagn bann zavers ki lokalman tre for e osi akonpagne d'oraz. E an se ki konsern la pluviometri, o kour de se dernie 24 er ziska 7 er se matin, se a Mon Bois finn anrezistre la pli for pluviometri avek 154 milimet de pli. Me seki interesan ladan, se ke la parti sid de lil osi ti tre aroze. Plizier landrwa finn depas le 100 milimet. Nou ti emet enn avertisman de forte pli pou le sid e sid-est e le plato santral. Sa avertisman de forte pli la, li finn et leve a 10 er se matin. Sa zone de basse pression la, li pe touzour mintenir bann kondision atmosferik imid e instab sir nou rezion. Nou remarke ki ena enn tandans ki sa zone de basse pression la koumans dirize ver le sid. N'empêche, la prezans de sa basse pression la pe touzour kre bann instabilite. Pou se swar osi, nou pe atann enn siel plito niaze, hein, pou enn kouvertir niazez, kot nou kapav gagn enn tipe lapli, sirtou bann oter de lil. A partir de demin, se plito bann devlopman niaze lokal ki nou pe atann, sirtou dan la parti sid, sid-wes e sir le plato santral. Sirtou dan lapremidi, nou kapav gagn bann zavers lokalize akonpagne d'oraz, e par moman, nou kapav gagn bann for zavers osi. Depandan de la sitiasion, Meteo kapav anvizaz pou emet bann avi de forte pli ou mem bann kominike spesial dan bann kour dele pou aviz le piblik de levolisyon di tan. Me a partir de demin e sirtou vandredi, avek enn van leze di sekter nor, plis enn for to dimidite ki pou etabli sir la rezion, nou pe atann ki pou fer pli so, sirtou ver lafin de la semenn e osi diran le wikenn. Bann tanperatir maksimal sirtou kapav ariv ziska 33, 34 degre lor bann litoral de lil. Bann proze drin ek reosman bann infrastriktir pe fer kot bann larivier. Anviron 1400 proze o kou plis ki 1 miliar roupi lor lalis prioriter de National Development Unit. Se bann proze ki pou ed minimiz bann inondasion ek akimilasion delo dan bann zone a risk. Azordi, Minis Lasante ek Bienet, Kailesh Jagutpal, finn zwenn bann oftalmolog du Teaching Surgery Foundation dan Souillac. Sa bann spesialis la, zot inn vinn Moris pou form bann medsin lokal pou itiliz bann ekipman mediko pou bann operasion lizie. Sa bann medsin la pou osi fer bann operasion ki bien delika lor bann pasian. Nou a kelke zour de lafet Thaipusam Kavadi, bann devo pe finaliz bann dernie preparatif. Atraver bann kovil dan pei, bann lapriyer pe fer. Bann dispozision spesial finn pran pou sekirite bann fidel. Zordi ti ena enn lekip de la MBC ki finn al dan plizier bann kovil dan pei. Laswit de sa zournal apre enn poz pib. Lor plan internasional, Kore di Nor finn teste so nouvo misil ipersonik alor ki li touzour sou bann sanksion internasional konsernan bann program zarm interdi. A note ki se deziem ese ki finn fer dan mwins ki enn semenn. Portparol dan departman amerikin finn dir ki sa lansman la, li viol plizier bann rezolision du Conseil de sécurité des Nations Unies. Anou get nouvel letan. Enn kouran der imid ek instab pe sirkil lor nou larezion. Aswar letan pou niaze avek bann lapli dan lesid ek lor bann terin elve. Demin gramatin letan pou mi kouver ek dan lapremidi pou ena bann lapli dan sid-wes ek lor plato santral. Soley pou leve demin 5 er 41 ek li pou al dormi 18 er 55. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li. A tre biento.